Nakuru ole kakekon kurset koityi kamatik ak neranik koker kole koek ichek chemite tai en tetutik chebo ripset nebo timwek ak itondo nebo emet. Niton ko kurset kobun kandoik cheimuch kondochi kwondo netai en emoni Rachel Ruto, chekarutochi osnet noton nebo Mau nemiten Kuresoi North en kasarta nebo chopchinetabgei nebo labatet nebo marathon tetat keyai en tarikit 3 arawet nebo tisab en kenyini. Ngenyorun sirindenyon Isaac Cheruiyot. Kong'ololi en sukulit nebo Baringo en kot neking'oten ng'atutik nebo Kuresoi North, komwa First Lady Mama Rachel Ruto kole kakwautik chetesentai serikali chebo kewek itondo nebo osnet nebo Mau kowendi kotoreti kokanapta sobet nebo meng'ikab komosotok ak emetab Kenya. Jambo ambalo nimependa sana wakati nimekuja hapa siku ya leo ni kuona kwamba wananchi wamekubaliwa kuingia huko kwenye msitu wa Mau ili waweze kupanda mimea ambayo itaweza kuwasaidia kupitia ile program ambayo inaitwa TELIS. Tumeona viazi imepandwa, pyrethrum imepandwa, tumeona hata fruit trees imeweza kupandwa. En komosta age komwa minista nebo itondab emet, Dr. Deborah Barasa kole tokyin nebo serikali ko komin ketik cheite bilionishek 15 kou yeking'at President William Ruto komait kenyitab 2032. Logoiyot nekarop eun PS Engineer Festus Ng'eno koboto MP nebo Kuresoi North Alfred Mutai chekamwa kole labatet netetat kisuldaen en arawet nenyone kowendi kobunchin kelchin. The forests, we learn a lot from the forest, that it starts simply by a seed, a seed that remains grounded even as it reaches to the sky, the roots remain beneath the soil. Sababu hapa Kuresoi ni constituency ambapo kuna jamii zote. Na tunafurahia sana because we all coexist peacefully. The first winner of the 42 kilometers will go home with a whopping 600,000 shillings, Your Excellency. And we are going to award up to 120 athletes, taking home a total payout of 7.8 million Kenya shillings. The Mau Forest is not just a collection of trees. It is critical ecosystem, geopolitical importance that sustains life. En kasarato ko kaimuch kocher kwondo netai anan First Lady Rachel Ruto meng'ikab county nebo Nakuru kotestai kotii tetutik chebo serikali cheboto kakimitet nebo itondab emet. Kong'eten county nebo Nakuru, logoiwekab emet chebo Nenyon TV, kainenyun ko Isaac Cheruiyot. Kongoi mising sirindenyon Isaac Cheruiyot.